Ko e kau fefine ni foki. Ko e taimi ko ē naʻa mau kei Nuʻusila, kau Nuʻusila kātoa ko ē. Ko e taimi ko ē naʻa mau kei Nuʻusila, naʻa nau hiva meʻalea kātoa. Naʻa nau pehē mo tonu, ko ʻenau toki ala ni e foʻi maika. ʻA e moʻoni e tau kiʻi lea Tonga ko ē ʻoku pehē ko e pala kākā. Amen. Ko ʻenau kiʻi pehē holo, ka ko e fuʻu kau hiva maika kātoa ni Nuʻusila he taimi. Hallelujah. Ko e kiʻi fakamanatu. Amen. Kiʻi fakamanatuʻi pē kinautolu. Hallelujah. Amen. Teʻeki ke haʻu e tokotaha tatali kitautolu he ʻaho ni, ko e ke mou kātaki kātoa ki ʻolunga. Hallelujah. Amen. ʻA e Lami meleʻofa. Praise God. Amen. ʻOku haʻu ia pea mei he Siasi Uēsiliana. Naʻa ke pehē ko e kau Penitekosi, mou sio ki he faʻahinga fiefia ʻoku tau ʻi ai. Ko e Penitekosi mo ʻene laka mai, talamai ʻe Soana ko e fuʻu holo. Ko e fakaʻevangelio naʻe toki ʻosi eni, fanafanaka Soana mei lalo ki ʻolunga. Holo ngataʻa ia. Haleluia. Kole ke mou meʻa kātoa ki ʻolunga, toki hoko mai e tokotaha ke tatali kitautolu, tau hiva mai e foʻi hiva ko ia ʻoku pehē ko e Haea. Ko e pehē Haea, fele ʻa e Haea. Amen. Mou toki fanongo pē moutolu pe ko fē e kalasi Haea ko ē te tau ʻalu ki ai. Amen. Fiefia he sio atu ki he kāinga pea mei he Feituʻu Manatuʻi ni, ʻoku toki haʻu tokotaha talitali atu. Pea ngaahi tau ngāue ʻoku pehē. ʻOua ʻe ʻai ke tau takitaha lele pē hotau feituʻu, ʻai mo tau lele ʻo tau fanga tokoua. Haleluia! Haea! ʻOtua. ʻĒmeni. Mau ʻosi feʻunga tautolu he hiva. ʻĒmeni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e fakamālō lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he efiafi fakaʻofoʻofa ʻoku ne fakakoloa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ʻoatu heni ʻa e talitali ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he siasi ʻa e Unstoppable Church. ʻĒmeni. Pehē ki he talitali ʻa e hoa ʻa e faifekau, Sulia, pehē ki he kau fefine kotoa pē ʻa e New Wine Mount Zion Church. ʻĒmeni. Pehē ki he talitali ki he Sister Fiona, pehē ki he ʻoku talitali ki he Ko ia ʻoku ou kole ke tau kuikui ke fai tāpuekina ʻetau polokalama ʻi he efiafi ko eni. ʻApā Tamai, ko e Tamai Hēvani ʻAfiona. Mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. ʻIkai ke mau hangē ke mau ʻomai ʻo fakahikehiki ʻAfiona ʻi he efiafi ko eni. ʻEiki, ʻa e kulupu ʻa e ʻofa, tuku ʻa e ʻEiki ke kau ʻAfiona ʻiate kimautolu. ʻIo, ʻEiki. Tuku ʻAfiona ke ke hanga koe ʻo fakakakato. Yes. ʻA e ngaahi meʻa kotoa ʻi he efiafi ko eni ka mau pē ki muʻa. Hallelujah. Fakahikehiki pē ʻAfiona Sīsū. ʻI he ngaahi ngāue lelei, ʻi he ngaahi tāpuaki ʻEiki ʻoku ʻomi kiate kimautolu. Tāpuekina koe ʻEiki ʻa e hoa ʻa e faifekau. ʻIo. Soana pehē ʻEiki. Fau tāpuekina kinaua ʻEiki, pehē ki he ngaahi department kotoa pē ʻi he siasi ko eni. Fau kiate kinautolu ha ivi mo ha mālohi. Pupuʻi kinautolu ʻEiki he ngaahi kaveinga kotoa pē ʻEiki ʻoku nau fai ʻi ho siasi, ko e fakahikehiki pē ʻAfiona. ʻI he lelei mo e lāngilangi, tuku pē muʻa ʻEiki, fakafoki kakato ki he ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko ʻemau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Everybody sing it. One more time. Everybody, hallelujah. ʻOtua, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Koloa kiate koe ʻOtua, hallelujah. Fakamaau ʻa e tokanga ki he ʻOtua, hallelujah. Ko koe ko e ʻEiki, hallelujah. Fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi. Koeʻuhi ko e taimi pea mo e ʻaho fakaʻofoʻofa. ʻIo, Sīsū. Mau ʻilo ʻEiki, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻamau ngāue lelei. ʻIo. Telia naʻa mau polepole, mau malava meʻa. Ka mau fakafetaʻi atu kiate koe ʻEiki. ʻIo, ko e ʻOtua ko e malava. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki. Ko e malava ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni ko e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi, mau fakamālō. Ko e ʻuhinga ko e tauhi ʻofa mo haohaoa ʻa e ʻAfiona kuo fai ki heʻemau moʻui, ʻa e polokalama naʻe fokotuʻutuʻu. Ka ʻoku mau sio ki he lelei ʻa e ʻAfiona ʻe Tamai. ʻEiki, ʻoku mau manatua ki falemahaki ʻa Liona. ʻEiki, mau fakamālō ko e ʻuhinga ko e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua ko e malava. ʻIo, ʻoku malava ʻa e meʻa kotoa ʻi he kau ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō. Ko e ʻuhinga ko e taimi pehē ni ʻe Tamai, ko ʻemau lotu ia Tamai ʻa e nima lelei ʻa e ʻAfiona ki he moʻui ʻa e kaunanga ʻe Tamai. Fakavaveʻi ange ʻa e ʻaho ki heʻene moʻui ke mau toe femātaaki, mau feohi. Ko e fānau kimautolu ʻa e ʻAfiona, ke fakamavaheʻi pea mau kau ʻi he fāmili lahi ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ko e ʻEiki pē. Mau lea fakataha mo Pita, ko e ʻEiki pē Tamai. Pea ʻoku fonu tāpuaki ʻemau moʻui ko e ʻuhinga ko e ʻAfiona ʻe Tamai. ʻEiki, ke ʻAfiona e polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe he kulupu ʻa e ʻOfa. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia Tamai. Hoko atu ʻemau moʻui, hā atu ʻemau moʻui ʻoku moʻoni ʻa e ʻofa. ʻI he lea, ʻi he sio. ʻA e meʻa kotoa pē ʻoku mau fai, ke hā atu ʻa e ʻofa, ko e ʻAfiona ʻe Sīsū. Tala mai folofola ʻoku loi. Ka mau tala ki homau tokoua ʻoku mau ʻofa ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke mau ʻofa ki he ʻAfiona. ʻE fuofua fakahaaʻi ʻemau ʻofa ki he ʻAfiona homau kaungāʻapi pea mo homau tokoua. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia Tamai. ʻA e pō ko eni ʻe Tamai, ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu, ʻa e ngaahi hiva, ʻa e tokotaha te ne vahevahe ʻa e folofola. Tuku ke hoko ia ko e kāpasa ki heʻemau ngaahi moʻui. Mau fononga ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni ʻe Tamai. Ka ʻikai ke mau tokanga. Tamai, folofola, ʻe haʻu ha taha kehe ʻo faʻao homau pale. Ko e hā e ʻaonga ʻemau moʻui, tala ko ʻemau moʻui fuoloa mai, kae haʻu ha taha kehe ʻo faʻao homau pale. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia Tamai. Tuku ke hoko mai folofola, hoko e fakatonutonu. Pea ne laveʻi ʻemau ngaahi moʻui ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku mau ʻaʻeva ʻe Tamai. ʻEiki, ʻa e meʻa kotoa pē ʻEiki te mau laka ko hoʻomou fou ai Tamai, ke ke langilangiʻia pē koe. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki ʻo meʻa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e tau aʻu mai ki he konga hono ua ʻemau polokalama ʻi he pō ko eni. Tau talitali fiefia ʻa e Siasi ʻo ʻEpeli Tupafu mei New One Mount Zion. ʻE kāinga tui, ʻoku ʻikai ke tau, ʻikai ke u ʻilo ka ko e anga ia ʻeku sio pea mo ʻemau kiʻi kulupu, ke maʻu pē ke tau mafao atu ki tuʻa. ʻOku ʻikai pē ko tautolu pē. Pea ko e meʻa naʻe fai ai e fakaafe ki he siasi ko eni, ke tau kaungā fakataha mo ia ʻi he pō ko eni. Tau sio ʻo vave ke toe foki mai e ʻEiki. Tau fiemaʻu ke tau ʻinasi kotoa pē, ʻoku ʻikai ko e siasi pē ʻa e Unstoppable Church. ʻOku fiemaʻu ke toe kapa atu ki tuʻa ki he ngaahi laumālie. Pea ko e meʻa naʻe fai ai e fakaafe. Ko e ʻuhinga ʻoku ou sio ki he ngaahi kulupu ko ē, ke mou fakaafe moutolu. Ke ke ʻilo ka meʻa ko ē? Ka ko ʻemau kulupu mautolu mo ʻana fakaafe pē. Ko e ʻuhinga ke tau ʻilo naʻa ngaahi laumālie. Ē? Fakahaofi ki hēvani he kuonga fakaʻosi ko eni. Pea, ka ʻoku ou sio atu hangē ko Mafasia. Suka. Ua e sio pē. Lou e suka. Talamai folofola. Haʻu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, ka te u ʻoatu ʻa e nonga mo e fiemālie. Sai, ʻetau kiʻi lōloa ʻi Saione, ʻetau lōloa ʻi falemahaki mo te fitu ke. Ko ia naʻe ʻosi fakahoko heʻemau taʻahine talitali, ʻa e talitali fiefia e kau ʻaʻahi kotoa pē. Mahalo te tau lele pē eni ki he 10. ʻIo. Ke fakaʻaongaʻi e taimi ʻoku tuku mai ki ai. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku kole leva ki he Siasi ko ʻEpeli Tukuafu, ki heʻenau kakai fefine, ko ʻenau, ke ke ʻilo pe ko ʻenau foʻi disco, pe ko e hiva. Ko e hā pē meʻa ʻoku tuku he ʻEiki homou, mou loto, ngaahi sisitā he ʻEiki, fakahoko ʻi he faingamālie ko eni. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei maʻu pē ʻa Sihova. Mai ʻa maʻu. ʻĒmeni. ʻOku ou fiefia lahi ke fakafeʻiloaki atu au ko e hingoa ko Lepolo Tuʻitupou Pinomi. Naʻa ku, ʻoku ou haʻu mei he Siasi ʻo ʻEpeli. Ko e kiʻi hiva te mau fai atu ko e Joy. Fiefia maʻu pē he ʻEiki. ʻOku mau fiefia lahi koeʻuhi ko hoʻomo fakaafeʻi ange kimautolu ke mau kau mo kimoutolu kaungā lotu ʻa e ʻEiki. ʻOfa pē ke tāpuekina kimoutolu he ʻEiki. Haleluia. Haleluia. Come on. Welcome. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo fuʻu lahi e joy. Kuo ngalo ke fai ʻeku testimony. Ka ʻoku ou kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fai pē ia ʻema testimony. Ka tau lotu. ʻE Laumālie Māfimafi. Haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. ʻOtua ke ʻafioʻi mai siʻemau fakataha mai he efiafi ni. Koeʻuhi pē ko e fiekaia mo e fieinua homau laumālie. Tuku pē Laumālie Māʻoniʻoni ke ke hanga ʻe koe ʻo fakaulo ʻa e maama ko ia homau loto. Ko e hā ha meʻa te mau vahevahe, ʻOtua, ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona. Pehē pē ʻeku lotu vaivai mo e kole ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Kimuʻa ke fai ʻa e kiʻi vahevahe. Ko e ʻuhinga foki e testimony, ko e story, my story and God. Pea ʻoku ʻilo pē he ʻOtua ʻa e meʻa te u ke lea ʻaki. Ko ʻeku lotu ia. Ko ʻeku nofo. Taimi naʻe fakahoko mai ʻe Sūlia ke u fai homau fatongia, naʻa ku ongoʻi ʻa e mafasia. Ka naʻe faingofua pē ko ʻeku nofo mo Sīsū. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Fakatapu ki he fale ko eni, ko e fakatapui ke tau ō ʻo lotu ai mo worship ki hotau ʻOtua. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he faifekau ʻo e potungāue ni, kia Soana. Mahalo pē ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi au. Ko e siʻisiʻi au ia Sūnia Tuitupou. Pea ʻoku ʻi heni mo e kiʻi ʻilamutu pē, ko Lātū, Lavini. Ka fakafetaʻi ʻoku laumālie, he haʻu homau fāmili ke mau ʻilo e moʻoni. Au tupu hake pē Uēsiliana. Ko ʻeku ongo mātuʻa, naʻa mau haʻu ki Nuʻusila ko ʻeku taʻu 10. ʻO kamata naʻe fai e ui ʻa e ʻOtua ki he tangataʻeiki ko Vaka Tuitupou. ʻO nau kamata ʻa e Siasi Fakatahataha mo Clive Edward. Pea fai e fefolauʻaki. Kae fakafetaʻi ʻoku laumālie, tā ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e toe fuʻu loloto au. He haʻu ko ē ke tali e ʻEiki, ʻo toe moʻui foʻou ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai ʻa e toe fuʻu maama lahi ʻoku hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo illuminate pea ʻoku ne hanga ʻo fakaulo hotau loto. Naʻa ku tupu ai longolongo. Ko e manatu ʻeku mātuʻa. Fakafetaʻi, tala tuʻu ia. Haleluia. Naʻa ku manatuʻi pē ʻalu he hengihengi ki he lotu. Kai ofi fanga kuli. And I respect them for that. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e toe loloto ange, ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau haʻu ki ai. Fiemaʻu ia ke tau nonofo mo ia. Hangē ko e folofola te u vahevahe mei ai. ʻOku fiemaʻu ke tau holi ki ai. Desire ki ai. Ko e holi ia ʻoku fiemaʻu he ngaahi ʻaho ni. He ko e efiafi Tokonaki ko eni ia, ʻoku lahi e ngaahi feituʻu ia naʻe tonu ke ō atu ia ki ai. Kapau naʻa tau holi hotau kakano. Kae fakafetaʻi, ʻoku aʻu ki he taimi ʻoku tau holi, tau haʻu ʻo fakatahataha, tau hiva, pea tau lotu. Koeʻuhi ko ʻetau joy, joy, joy. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Pea ko e hangē ko e friend ko eni, ko e siʻi fefine ko eni naʻe Hinitū, ʻa ia te ne toki share pē ʻene testimony ki ai. ʻO ne haʻu ʻo liʻaki ʻa e meʻa kotoa. ʻA e muimui ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai pē kiʻi folofola ʻoku ou toʻotoʻo mai. Naʻa ku lotu ki ai. Mou sio ki ai ʻia Maʻake vahe 10. Te u vahevahe pē meia Maʻake vahe 10 mei he veesi 46 ki he 52. And I'm gonna read just all of the place, just like what the Holy Spirit is gonna lead me, eh? ʻOku ou ʻofa lahi atu ka u kiʻi afe hake muʻa fakamolemole. ʻO siʻi touch ʻa Sulia mo meʻa ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he faifekau ʻo e potungāue ko eni. Ko homau siasi foki ko e siasi tokolahi taha ia out west. ʻIkai ke tokolahi ʻi he physical, but in the spirit. And I declare it. He ʻoku fāmili pē ia ʻe tolu. Ka ʻoku tokolau kilo ia. Talamai ʻe he ʻOtua ia, kapau te mou ʻofa mo ui ki ai, te ne hanga ʻo ʻomai ha kau ʻāngelo ʻe lau kilo. Ke nau hanga ʻo ʻalu ʻo tau ʻi hoʻomou ngaahi meʻa mo e meʻa fiemaʻu. Kae fakafetaʻi ʻoku laumālie, tau sio ki he folofola ʻia Maʻake, vahe 10, veesi 46. Ko e folofola mālie eni, he ko e folofola ʻo e tangata kui ko Patimiosi. Ko e nofo ko eni he naʻe hiki atu eni, ko e talanoa ʻene folofola ko e hiki atu eni ʻa e ʻEiki mei ke ʻalu ki Seliko. Naʻe tokolahi fuʻu kau fononga. Ka naʻe ʻi ai e tangata kui ko eni, ʻo ne ongoʻi, ne ongoʻi ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke pehē ko haʻane ongoʻi koeʻuhi ko ʻene feinga ke ne ongoʻi pe ko hono, ka ʻoku tau tui ko e ongo ia mei hēvani. Talamai e folofola ʻia Loma vahe 10 veesi 17. Ko e ongo ʻoku kamata ʻaki e tui. Ko e tui mei fē? Naʻe nofonofo pē ha taha pea ne maʻu haʻane tui? ʻIkai, ko e tui ko e ʻOtua. Talamai e folofola ka ʻikai ke ke maʻu e tui, ʻikai ke ke maʻu e ʻOtua. ʻĒmeni. Kuo pau ke tau haʻu ki ai ʻaki e tui mo e falala moʻoni ki ai. Naʻe tuʻu siʻi tangata kui ʻo ne lele, ʻo ne ui atu, Laponai, ke ke ʻofa mai. ʻO ne kole moʻui kia Sīsū. Naʻe ongoʻi ʻe he ʻEiki. ʻO ne tuʻu mai ʻo ui mai. Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ki ai? Siasi, ko e hā e meʻa ʻoku tau holi ki ai ʻi he pō ni? Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ki ai? Ko e hā e meʻa naʻa ke haʻu ai ki heni? It's about time we stand up and say, he koeʻuhi ko e folofola ko eni ʻoku mālie. Talamai ko e custom pe ko e moʻui ʻa e tangata ko eni, ko e nofo pē ʻi he hala ʻo penipeni. ʻOku tau custom ke tau ō pē ʻo tau ō ki fale lotu. I remember many times back home, kau longolongo fuʻu siasi lahi. Tangutu. I know I got tired of it. I found a lot of, and I believe that was a custom, and it was a good custom, but there was, you know, there was a blessings out of it, but there was something missing. Yes. The relationship and the intimacy of the Holy Spirit. He ko e tau lotu ia, Holy Spirit, illuminate the word of God. Ke ne hanga ignite e kiʻi maama ko ia. Kaungā fononga. I believe everyone here know that and experience it. Because we gotta go from power to power. Pau ke tau toe ʻunuʻunu atu ke step by step. Kapau te ke lotu ʻoku ʻikai ke ke sio ki he kiʻi maama ko ia ho laumālie. Kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga illuminate pe ke ne flash that light, that you will have revelation. Amen. Sio e meʻa fakahā, talamai ʻe Paula ʻia ʻEfesō, ʻomai e laumālie fakapoto, ʻomai e laumālie fakahā, fakahā meʻa ke mau ʻilo. Ke mau ʻilo ʻOtua koe. ʻOku ʻikai ko e haʻu pē faka-custom ʻo hangē ko Patimiosi, ke nofo pē ʻi he hala penipeni. ʻIkai ko e haʻu pē ʻo tangutu ʻi fale lotu. But something has to ignite and activate. That somebody will move, not just in the spirit, but move and do something for the church. And you know, many times, my friend here, ko ia naʻe meet ʻo faifekau, ʻe Susi na. They met. Kau ia naʻa ʻoku ou ʻalu pē ʻo lotu pālangi, lotu mo e kau Kōlea. Because I felt like us Tongans are very stagnant, eh? Very individualized. Nofonofo pē he kiʻi. We have to move. Go out. Meet, associate mo e kakai kehe ke toe fālahi atu e ʻatamai. Fālahi atu mo e ʻilo mo e meʻa fakahā mei he ʻOtua. Talamai e folofola ia ko ē. ʻE fanongo e tangata kui ia ne, Laponai, tokoni mai. Tuʻu atu e ʻOtua ʻo ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ke holi ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke desire? Ko e hā e meʻa ʻoku ke look for? Ko e hā e meʻa ʻoku holi, fai holi ki ai Kalisitiane? I believe everyone here holi kia Sīsū. Ko e meʻa ʻoku tau haʻu ai he pō ni, fakamolemole atu. Kapau ʻoku lōloa. Ka put this into my heart. Naʻa ku holi, holi, holi pē ki ai. Ai lava. Fiemaʻu tautolu ia he taʻu. Fakafetaʻi, taimi naʻe ui atu ai. Pehē atu e ʻEiki, tuʻu pea ke ʻalu ʻo tui. Te ke ʻalu. Ko e tui ia. Ko ia. ʻO ne kote ne ʻatu e tui ko ia. Naʻe tuʻu e tangata kalapa ʻi heʻene moʻui ʻo pehē atu ʻa Sīsū, ʻalu. Naʻe muimui e tangata. And I believe this is an ongoing process. When you see the light and Jesus Christ coming to you, it's a progress and it's an ongoing thing. We should go out and disciple our families that are lost. I have families in the Mormon. I have families in other. Not that I do, there's no offense to other religion. That's their choice. But we gotta tell the truth. Amen. And I believe God. Langa mai hono fatu. Bible tell us, langa mai hono fatu, his tender loving heart for us. Amen. Abba Father. Hallelujah. Hallelujah, Father. Here I am. I'm not worthy of your grace. You put this in my heart. Father, I deliver it. You took me to heaven and you sent me back because you love the tongue and steady. And here I am. Father, let every word take seed in their heart, that it will grow to be the mightiest, that something will be transformed in their life, Father, that we will go out of here tonight, we will never be the same again. In the name of Jesus Christ, as I declare, many are healed right now, just like the blind man. They will see their destiny in you and their purpose, Father. They will be called out to go out and be a light to this world. We love you in this place, Father. We honor you with everything we do, whatever we say. Bring honor, glory to your mighty name. And I pray and ask these things humbly in the name of your Son, Jesus Christ, our Lord and our God, our rock and our refuge, our rabbi, our teacher, our stronghold, our salvation, our healer, our deliverer, our redeemer, forever and ever. Amen. Amen. Haleluia. Tau toe ʻoange ha pasipasi. Haleluia. Pea mo e talaloto moʻui ko e tuku mai kitautolu ʻi he pō ko eni. Kei toe lahi ngaahi polokalama ʻo te mou sio pehē mai. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ʻoange kia Filimone Taufahema, ke ne haʻu ʻo fai e foʻi special. Pea ʻosi pē ko ia, pea hoko ʻemau kulupu. ʻEmau kulupu ʻa e ʻofa, ʻemau hiva. Pea toki ʻoange leva ki he kaunanga, te ne vahevahe e folofola. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻIa pē, faingamālie ko eni ke fai e hiva. Hiva ko eni ʻoku talanoa fekauʻaki. Neongo ʻetau fua ʻi he faingataʻa, ka ko e pē hotau tauhi. ʻĒmeni. Ko Sīsū Kalaisi ko hotau tauhi lelei. ʻĒmeni. ʻAho ko eni kapau tō hoto tokoua, ʻa puke hake tangi, ko e hā ʻetau tokoni ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e tauhi lelei ki kitautolu. Neongo ʻeku nofo he teleʻa ʻo e faingataʻa, poʻuli e funga e fonua ʻikai ha maama. Ka te u kumi vave kia koe ko lotoʻanga. Founga moʻoni pē ia ke maʻu hano. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe, Sīsū ko koe pē. koe pē. Ke ke poupou hake muʻa ʻa ʻeku moʻui. Ke ko ʻaki loto ʻe fili. Ka te u sio pē kia koe, ko e tuʻi. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe, Sīsū ko koe pē. Ko koe ko e tauhi lelei, ko koe ko e tauhi, ko koe, Sīsū ko koe pē. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kole atu ki he kau hiva ʻa e kulupu ʻo e ʻOfa, fakamolemole ke nau lea mai. Ko e taimi ʻoku ʻalu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hai Kuini, ko ʻetau hiva eni. ʻIo, hiva mai pē mei falemahaki, ē? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻi he faingamālie ko eni, ʻemau hiva. Pea ko ʻemau kulupu ko e ʻOfa. ʻĒmeni. Ka ko e foʻi hiva ia ʻoku mau hiva ko e maama, fale maama. ʻA e fiemaʻu ke maama kātoa, ko mou sio mai mau maama. Yes, mau look beautiful ʻi he ʻEiki pē. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Hangē ko ha fale maama, motu ʻi he moʻunga, ne u ofo ʻo sio ʻa e maama mai. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko ia ko e taimi fakaʻofoʻofa pē. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e kaunanga naʻe talaloto kiate kitautolu. Ko e tui fuʻu mālōlō ʻa e pō. Hangē ko ʻetau lava pē he talaloto ʻa e kaunanga ko eni. Pea ko e moʻoni ʻaupito kāinga. Ko e konga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Pea naʻa ku sio hifo ki he taimi, ka ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Moʻoni e lea ʻoku pehē, sani tau lōloa ʻi fale ʻo Sihova, he tau lōloa ʻi falemahaki. Ka ʻoku tau fakamālō koeʻuhi ko e efiafi pehē ni. Ka naʻa tui, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e kaunanga, ko e efiafi ni eni ia ʻa e kumi e tangata ki he ngaahi meʻa ke fakatōlia ki he loto pea mo e holi ʻa e moʻui. Ka ʻoku monūʻia ko e tāpuaki ʻo e efiafi ni, ko koe pea mo au, ʻoku ta mahuʻingaʻia ke ta kumi ki he fale ʻo Sihova, ʻoku mei ai hotau tāpuekina. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua. Lava ke u vakai atu, ʻoku ou tui ko e pē niʻihi ʻoku lava ke nau ʻiloʻi au. Pea ʻoku ou lava pē ke mamata atu ki he ngaahi fofonga ʻoku ou lava pē ke ʻiloʻi. ʻI he taʻu 2011, ko e taʻu eni mau hiki fonua mai ki heni, pea mei Nuʻusila. ʻO haʻu ki ai ʻo mau lotu mai ki ai. Naʻa mau haʻu ʻo fononga atu ki Wollongong ʻo nofo ki ai. Ka ko e uike eni ne mau tulituli pē mau haʻu ki heni, ko e tuku pē ʻa e ako Falaite, pea mau fononga mai he lēlue ʻo nofo pē ʻia Manase pea mo Heu, ko e mehikitanga ia hoku hoa. Kau maʻu fakaseaosi, ko e tama ia mehikitanga hoku hoa pea mo Sāloni. ʻOku ou tui ʻoku laveʻi pē au ʻe niʻihi, tokosiʻi, pea ʻoku ou lava pē ke mamata atu kia kinautolu he taimi ko eni, lava pē ke u laveʻi kimoutolu, ka ʻoku ou sio atu ai pē ngaahi fofonga foʻou. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke u hanga fakahaaʻi atu au ʻi he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa ko Maletina Taufahema. ʻOku ou maʻu hoa kia Filimone Taufahema. ʻOku ou lele mai ko e tamai pea mei he Keleʻamaka, Vaotuʻu. Ko e faʻē pea mei he Vaikāsila, Nukuleka, mo e Makaunga he lotu. Ka ʻoku mau nofo ʻova ʻi he kiʻi fonua ko Māpuhoi ʻa Tēvolo, ka ʻoku ui ʻa e ngaahi ʻaho ni ko Māpuhoi ʻa Kalaisi. Kāingalotu, fāmili, ko e fānau ʻe toko fā. Taʻu ʻe 9 e nofo mali, ʻikai ke ʻi ai ha fua e manava. Fakafetaʻi ko e fakaai ʻa Sihova ʻi he lotu pea mo e kumi fakamātoato kiate ia. Fakaai ʻe he ʻOtua e tofiʻa ʻe fā ki he fāmili ko eni. Ko homau tāpuakiʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ko e kei nofo ʻemau moʻui ʻi he māfimafi, pea mo e lalo nima māfimafi ʻo e ʻOtua. Neongo ko e fonongaʻanga ʻoku faingataʻa. Neongo ko e hala fononga ʻoku fihituhu hono ngaahi hala. Ka naʻe kei pole pē ʻemau moʻui, ke mau nofo pē ʻi he moʻui faka-Kalaisi, ʻo tatau ai pē ko e hā e meʻa te mau fou ai. He ʻoku mau ʻilo ko ʻemau pehē ni pē ko e kelesi ʻa e ʻOtua. Kāinga tui he efiafi ko eni, ʻoku ou tui fakalōloa he efiafi ni, ka ʻoku teʻeki ke fai e malanga. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi heni ki siʻi ngaahi faifekau, tau kaungā kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e pō ko eni. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi heni ki siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, fofongaʻi tamai, ʻoku ke lava mai he efiafi ko eni ke tau feohi ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fakaʻapaʻapa makehe foki heni ki siʻi kau fakaafe. ʻOku ʻi ai pē kau fakaafe heni, naʻa ku fakaafeʻi kinautolu. Fakamālō lahi atu hoʻomou lava mai. Tauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Koeʻuhi ko e tuku hoʻomou taimi ka mou lava mai ʻi he efiafi ko eni ke tau kaungā kau fakataha he feohi e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fakaʻapaʻapa makehe kia Sola pea mo Havulangi ʻoku ʻi heni ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha. Ko e fakaʻapaʻapa kiate koe huafa ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou tui ko hoʻo meʻa mai he efiafi ko eni ko e ʻamanaki kiate koe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e tangata pē au. ʻOku ʻi ai pē hoku ngataʻanga. Ko e taʻeʻilo ki he folofola. Ka ko e lotu ia ki hono Laumālie ke ne hanga toki fakakakato hoku vaivai he pō ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ke meʻa mai mo e ʻamanaki lelei he pō ko eni. Ka ʻoku ou fakatauange pea mo e ʻOtua ke ne hanga toki fakaaʻu kiate koe e folofola he pō ko eni. Hoku taʻekakato ke ne toki fakakakato kiate kimoutolu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou ʻave ʻa e fakamālō loto houngaʻia foki heni ki he taki ʻo e kulupu ʻoku ʻoʻona e polokalama ʻo e pō ko eni. Saloni Vakaahi, pea mo e toenga ʻo e kulupu ko eni. ʻOku houngaʻia kiate au. Koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e pō ko eni kuo ʻomi pea moʻoku, ke u lea pea mei heʻene folofola he pō ko eni. Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko hai au ke u tuʻu homou haohaonga, ke u lea pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou lau monū pea lau tāpuaki ʻeku tuʻu he efiafi ko eni. Kāinga, ʻi heʻeku ʻiloʻilo pau, ko e kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. ʻOku ʻikai mo ha toe faingamālie ʻetau moʻui ke tau fai ha meʻa ki he ʻEiki, ka ko eni pē ʻaho. Ko e taimi kuo ofi ngata. Ko e kuonga kuo vave eni mai ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lau ʻa e faingamālie ʻoku ke maʻu, ko e tāpuaki ia ki hoʻo moʻui. Ko ʻeku moʻui, taimi lahi ʻoku ou nofo pea fakakaukau ki he kuohili ʻa e moʻui, fakafehoanaki ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakafetaʻi ko e kelesi ʻa e ʻEiki pea maʻaku. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku ou fakamālō lahi foki ki he kulupu ko eni, koeʻuhi ko e faingamālie kuo ʻomi pea moʻoku he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakatauange pē kāinga tui he efiafi ko eni, ʻa e kiʻi folofola nounou, ko e hā ha kiʻi meʻa te u lava ke u lea ʻaki kiate kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Tauange ki hono Laumālie ke ne fakaaʻu atu he folofola. ʻI he efiafi ni, naʻa ku teuteu e malanga ʻi he folofola kehe. Taimi ko ē naʻa ku hū mai he matapā, naʻa ku ongoʻi e folofola ko eni ʻoku lea mālohi ki hoku loto. Pea naʻa ku ongoʻi mafasia ki he folofola ko eni. Taimi ko ē naʻa ku haʻu atu he hiva he ʻū mo e fakafetaʻi, pea hangē ʻoku ou fakaʻānaua ki he ʻEiki, ʻEiki, ko e folofola ʻoku ua. Pea naʻe teuteu e folofola ki he pō ni ʻi he folofola kehe. Ka taimi ko ē naʻa ku hū mai he matapā, naʻa ku ongoʻi e folofola ko eni ʻoku ne lea mālohi ki hoku loto. Kāinga, pea ʻi he pō ni, te u vahevahe pē kiʻi folofola ko eni. Pea neongo ko e hā e meʻa te u lea ʻaki, fakatauange pē ke tāpuekina homou loto ʻi he folofola ʻa e ʻEiki ʻi he efiafi ni. Heʻikai ke toe fakalōloa ʻi he efiafi ni, ʻoku ou kole pē ke mou meʻa hifo ki hoʻomou folofola ʻi he tohi ko ia ʻa Hōsea, vahe hono 10, ki he veesi pē 1. ʻOku ou ʻilo ʻi he loto fale ko eni ʻoku ʻi ai haʻatau kei folofola. Pea ko kita ia ʻoku ʻikai ke te ʻilo kita ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko e lotu ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakamaama ʻene folofola. Pea ko e hā pē meʻa te u lea ʻaki he pō ko eni, tuku ke hoko ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Hōsea 10 pea ko e veesi hono 12, ʻoku pehē mai: Tūtuuʻi kiate kimoutolu ʻi he angatonu. Utu ʻi he ʻaloʻofa. Fakamolū ʻa e kelekele ʻoku tukuvaoa. He ko e kuonga eni ke tau kumi kia Sihova, kae ʻoua ke ne hāʻele mai. Pea te ne fakaʻuha e māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Tamai, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe. Tamai, ʻoku mau fakatapui atu e folofola ki he ʻAfiona. Kuo ke ʻafio pea mei ho taloni ki ho kaunanga ʻoku ne tuʻu pea mei he moʻunga ke lea ʻaki hoʻo folofola. ʻE Tamai, ko e angahala pē, ko e louʻakau pē ʻi ho ʻao. Ka ʻoku ou tukulolo kiate koe, ʻEiki, fakatapui atu e folofola ʻa e ʻAfiona. Tuku ke ke tanu hoku poto ke puli, kae tuku ke ʻi ho Laumālie he pō ko eni. Fakalea ho kaunanga ʻi hoʻo folofola he mālohi ho Laumālie. Pea ka ha meʻa, ʻEiki, te mau lea ki ai he efiafi ko eni, tuku ke ke fakaaʻu ia ki homau loto. Pea tuku ke hoko ko e ako, tuku ke hoko ko e valoki, Tuku ke hoko e fakapoto ke mau moʻui he fonongaʻanga he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻEiki, ʻa e lāngilangi pea mo e ngeia, fakafoki pē kiate koe. ʻI ho huafa pē Sīsū, ko koe ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tūtuuʻi kiate kimoutolu ʻi he angatonu. Utu ʻi he ʻaloʻofa. Fakamolū e kelekele ʻoku tuku vaoa. He ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova, kae ʻoua ke ne foki mai. Fakaʻuha e māʻoniʻoni kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai e kiʻi fakakaukau ʻoku ou ʻomi he efiafi ko eni kāinga. Pe ko ha kiʻi kaveinga ke tefito mei ai ʻa e poupou nounou ʻo e efiafi ni ʻoku ne pehē mai, ko e kuonga eni ʻo e kumi kia Sihova. Ko e kuonga eni ʻo e kumi kia Sihova. Kapau te tau nofo pea tau vakai ki he kuonga ʻoku tau moʻui ai, mo e māmani ʻoku tau ʻi ai, ko eni ʻa e kuonga fakatuʻutāmaki ʻoku lea ki ai ʻa e folofola, ʻa e kuonga ia ko eni. Tala mai ʻoku fakatuʻutāmaki ʻa e kuonga, he kuo ʻofa pē tangata kiate ia pē. Manumanu, laukau, polepole, lea kovi. Talangataʻa e fānau ki he mātuʻa. Taʻe faʻa fakafetaʻi, taʻe māʻoniʻoni. ʻIkai ko e kuonga ia ko eni kāinga ʻoku tau ʻi ai? Kapau te tau vakai ki he nofo ʻa e fāmili, kuo palopalema e nofo fāmili he ngaahi ʻaho ko eni. Kuo liʻaki e uaifi ʻe he husepāniti, pea liʻaki ʻe he husepāniti ʻa e uaifi. ʻIkai ko e kuonga fakaʻosi ia ʻoku tau ʻi ai? Kāinga, ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova, kae ʻoua ke ne hāʻele mai. ʻOku ou tui ko e ʻaho ko eni, ʻoku tau sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko he kuonga ko eni, pea ʻoku fakalilifu e kuonga, pea ka tau ka taʻetokanga, ʻikai kuo tau hē he angahala. Foki mai ʻa e ʻEiki, ʻikai ke ʻilo pe ʻoku tau ʻi fē. Kāinga, ka ko e kaveinga ʻo e efiafi ni, ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova. Toʻu tangata kuonga ko eni, ʻoku fekumi e tangata ki he ngaahi holi hono loto. ʻOku fekumi e tangata ki he ngaahi meʻa ʻe feau e loto he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni. Kae fakafetaʻi, ko koe pea mo au he ʻaho ko eni, ʻoku ta kumi kitaua ki he meʻa ʻoku mahuʻinga, ko ʻetau kumi ki he lotolotonga ʻo Sihova. Siasi, he efiafi ko eni, ko e monūʻia ka ko koe pea mo au he kuonga fakaʻosi ʻoku tau ʻi ai. Tau kau ki he fāmili lahi ʻo e ʻEiki. ʻIkai ke tau hē he ngaahi fakahē ʻo māmani ko eni. Tala mai naʻe ʻunuʻunu mai e kau ākonga pea nau fehuʻi kia Sīsū, fakahā mai ʻEiki ʻa e fakaʻilonga ngataʻanga ʻo māmani mo hoʻo foki mai. Talaange ʻe Sīsū, ʻe haʻu ʻa e niʻihi ʻi hoku hingoa, pea nau tala ko e Kalaisi au. Mātuʻaki tokanga kāinga lotu, he ko e kuonga eni ke tau kumi fakamātoato kia Sihova. He ʻoku haʻu pē niʻihi ʻo nau tala mai ko au ko e Kalaisi au, ko au ko e ʻOtua, ʻoku tau vakai ki ai he ngaahi ʻaho ko eni. Mahalo pē ko e taʻu ko eni, pe ko e taʻu kuo hili ange, naʻa ku sio hifo ai he neti, naʻe ʻi ai e kiʻi siasi ʻe fitu, ko ā ʻi heni pe ko Melipoane. Naʻe ʻi ai e lotu ai naʻe hangē ko ʻeku fakafehuʻia e kakai fakatēvolo nai. Naʻe tala he kaunanga ko eni, pe ko hono kiʻi ʻofefine, ko ia ko e ʻOtua. Pea lea kehekehe e tokotaha ko eni pea tala mai ko e lea eni ʻa e Laumālie. Ko e folofola tala mai ke tau mātuʻaki tokanga. Tala mai ʻe Sīsū, ʻe haʻu ʻa e niʻihi ʻi hoku huafa, pea nau tala ko e Kalaisi au. Ko e kuonga fakaʻosi eni kāinga. Ko e kuonga ke tau kumi fakamātoato. ʻI he folofola naʻa ku lau, pea anga ko ē ʻeku vakai ki ai he ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kau taukei folofola. ʻI he folofola ko eni, tūtuuʻi kiate kitautolu ʻi he angatonu. Ko e fehuʻi ʻo e efiafi ko eni, ʻoku anga fēfē hoʻo kumi kia Sihova he kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai? ʻOku anga fēfē ʻetau kumi kia Sihova he kuonga fakaʻosi ʻoku tau ʻi ai? ʻI he veesi ko ē naʻa ku lau kiate kitautolu, ʻoku ou ʻomi pē kiʻi konga lalahi ʻe tolu, nounou pē te u lea meʻa mei ai. ʻUluaki ʻoku ne pehē mai, fakamolū ʻa e kelekele ʻoku tuku vaoa. ʻOku anga fēfē ʻetau kumi kia Sihova he kuonga fakaʻosi ko eni kāinga? Tala mai he folofola, fakamolū ʻa e kelekele ʻoku tuku vaoa. ʻOku ou tui, ʻOku tau meaʻi kotoa pē. Kapau ʻe ʻi ai ha kelekele ke tō ki ai ha ngoue ʻa kinautolu ʻoku nau manako ke tō e ngaahi ngoue matalaʻiʻakau, pea hangē ko kinautolu naʻe tupu hake ʻi Tonga, nau lava tōkanga ke tō e ngaahi ngoue. Kuo pau pē ke fakamolū e kelekele ʻoku fefeka, kae lava ke tō ki ai e ngoue ʻoku ke fakaʻamu ke tō ki ai. Heʻikai lava ke ke tō e ngoue he fuʻu kelekele fefeka. ʻOku fiemaʻu ia ke fakamolū. Kāinga, ʻoku pehē pē hotau loto he kuonga fakaʻosi ʻoku tau ʻi ai. ʻOku fēfē hoʻo kumi kia Sihova? Fiemaʻu hotau loto ke fakamolū e kelekele ʻoku tukuvaoa. He ko e kuonga ke tau kumi kia Sihova ʻaki ʻa e loto ʻoku molū. Heʻikai lava ke tau kumi kia Sihova ʻaki ʻa e loto ʻoku fefeka. Mahalo pē kuo tau haʻu ki he lotolotonga ʻo Sihova mo e loto ʻoku fefeka. Ka ʻoku lea mai ʻa Hōsea kiate kitautolu he pō ko eni, kāinga. Fiemaʻu e kelekele ke fakamolū, kae lava ke tō atu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki ho loto. Kapau te tau haʻu ki he lotolotonga ʻo Sihova mo e loto fefeka, te ke foki pē ki ʻapi mo e loto ʻoku fefeka. Heʻikai lava e folofola ke ne hanga ia ʻo ngaohi ho loto, ʻo kapau ʻikai ke ke fakaʻatā ke fakamolū ho loto. Kāinga, ko e kuonga ke tau kumi kia Sihova, kuo vave ke ne foki mai. Ko e fiemaʻu ia ke fakamolū hotau loto. Pea kapau te u pehē he efiafi ni, ko e hā e loto ʻoku fiemaʻu ke tau kumi ʻaki kia Sihova? Ko e tangata pea mo ha fefine ʻoku loto angavaivai. Ko e tangata mo ha fefine ʻoku ne maʻu ʻa e loto angavaivai, ko e loto fakaʻofoʻofa ke kumi ʻaki kia Sihova. Talamai ʻe Mātiu vahe 5 pea ko e veesi 63, monūʻia ka ko e angavaivai, he ʻoku ʻonautolu ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Sio ki hono fakaʻofoʻofa ʻa e loto kuo ʻosi fakamolū hono kelekele. He tā ko e loto angavaivai ʻoku ʻonautolu ia ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Kāinga, ka ʻoku ke fakapapauʻi ke ke ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e loto ke fakavaivai. Fakavaivai ho loto pea ke kumi kia Sihova, he ko eni e kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Kumi kia Sihova ʻi he loto angavaivai. Ua, talamai, tūtuuʻi he angatonu. Ko e kuonga ʻo e tūtuuʻi angatonu. Kāinga, ʻi he paaki ʻe taha ʻoku pehē hono fakalea, pea ke mou tō ke tupu ko e māʻoniʻoni. Ko e hā e meʻa ʻoku tau tō he kuonga fakaʻosi ko eni, kāinga? Fakakaukau ange ki heʻetau moʻui, ko e hā e meʻa ʻoku tau tō he kuonga fakaʻosi ko eni? ʻOku fiemaʻu ke tau tō ke tupu ko e māʻoniʻoni. Heʻikai ke lava ke tau tō ki ha loto ʻoku fefeka ke tupu mai ke māʻoniʻoni, ʻikai. Talamai ke fakamolū e kelekele, pea tō he angatonu. He fiemaʻu ke tau tō ke tupu mai ʻa e tupu ko e hā e meʻa ʻoku tau tō ki hotau loto, ko e māʻoniʻoni. Siasi he efiafi ni, ko e hā e meʻa ʻoku tau tō he kuonga fakaʻosi ko eni? Tuku ke u poleʻi kitautolu. Tuku muʻa ke tau tō ʻa e ʻofa ki hotau loto. Talamai ko e ʻofa ʻoku ne kātoi ʻe ia e meʻa kotoa pē. Kapau ʻe fai kovi mai ho tokoua kiate koe, ka ʻoku fonu ho loto ʻi he ʻofa, heʻikai lava ke ke hanga fetongi kovi ʻa e kovi. Te ke fetongi lelei pē kovi. ʻUhi ko e hā? He ʻoku ke tō ʻa e ʻofa ʻi ho loto. Kāinga lotu, tuku ʻa e ʻofa ke ke fononga pea mo ia he kuonga fakaʻosi. Ko e kuonga ke tau kumi kia Sihova. Fakafonu ho loto he ʻofa. He ko e kuonga fakalilifu ʻoku tau moʻui ai. Lava ke tau mamata, tuʻu e kakai ki he kakai. Tau e fāmili mo e fāmili. He fakalilifu ʻa e kuonga. Ka ʻoku ou tui, kapau naʻe fonu ʻofa loto, heʻikai lava ke tau e fāmili mo e fāmili. Heʻikai lava ke ke lea ki ho kaungā fononga haʻane lea mai. Ka ko e kuonga ia ko eni, teʻeki pē ke patō mai, patō atu. Teʻeki pē ke lea kovi mai, kuo ke lea kovi atu. Kāinga, fakafetaʻi ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai hotau ʻauhani, pea fai hotau ngaohi. Ko e kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Kumi fakamātoato ki he ʻOtua. ʻAki ʻa e loto angavaivai. Tō ko e ʻofa ke ke utu ko e māʻoniʻoni. Fakaʻosi ʻo e efiafi ko eni, talamai, utu he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e hā e meʻa ʻoku ke tō he kuonga fakaʻosi ko eni? Talamai ka Kalētia vahe 6 veesi 67. Ko ia ʻoku tūtuuʻi he tangata ko ia pē te ne utu. Kapau te ke tūtuuʻi ki ho kakano, te ke utu e kakano ko e ʻauha, ko e lau ia e folofola. Pea ʻikai lōia. Pea kapau te tau tūtuuʻi ki hotau laumālie, ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, te ke utu pea mei he laumālie e moʻui taʻengata. Siasi, konga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Ko e fakamolū e kelekele ʻoku tukuvaoa. Fakavaivai hotau loto. Tuku ā e loto maka. Tuku ā e loto fefeka. He ko e kuonga fakaʻosi eni. Mahalo ʻoku tau haʻu pē ki he ngāue ʻa e ʻEiki mo e faʻahinga tūkunga loto ʻoku ʻikai feʻunga mo e kumi ki he ʻOtua. Ka ʻoku lea mai ʻa Hōsea he pō ni, fakamolū. Fakamolū e kelekele ʻoku tukuvaoa. Tō e ʻofa ki ho loto he kuonga fakaʻosi ko eni. He ʻoku tala mai ko e ʻofa ia te ne fakamolemole pē ia e kovi kotoa pē. Tala mai e kovi mai ho kāinga, he ʻikai te ke kovi koe ki ai, te ke ʻofa pē koe. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke taʻefiemālie ki he faifekau ʻo e siasi, tala mai, sio atu ki he faifekau. ʻOku pehē mo pehē mo pehē. Sio atu ki hono hoa, tuʻutuʻuni pea faʻifaʻitelia. ʻE ke lelei pē ko ho loto, he koeʻuhi ʻoku ke tō pē koe ʻa e ʻofa. Te ke ʻofa pē koe ki he taha kotoa pē. Kāinga, kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. Tala mai he folofola anga fēfē ke ke tala ʻoku ke ʻofa ki he ʻOtua ka ʻoku ke fehiʻa ki ho tokoua. ʻOku ke mamata ki ai ʻaho mo e pō, ʻaho kotoa pē. ʻOfa ki loto ke tau moʻui. Pea kapau ʻoku ke tō ʻa e ʻofa ki hoʻo moʻui, tala mai leva ʻe Hōsea, te ke utu e ʻaloʻofa ʻa Sihova. Siasi, ko e kuonga fakaʻosi eni. Kumi kiate ia loto fakamātoato. ʻOku ʻikai mo ha toe taimi ke tau fakavaivai ʻetau kumi ki he ʻOtua ka ko eni pē ʻaho. Ko eni pē kuonga. Tala mai kuo fakatuʻutāmaki pea fakalilifu e kuonga. Tau kumi kia Sihova pea mo ʻene māʻoniʻoni. Tala mai leva ʻe Hōsea he fakaʻosi ʻo e veesi, te ne toki fakaʻuha ʻa e māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Kāinga, ʻilonga ha fefine pea mo ha tangata, fakamolū hono loto. Tūtuuʻi he angatonu. Pea ne utu e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tangata mo e fefine faka-Kalaisi koe, te ke maʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tala mai, kumi kiate ia kae ʻoua ke ne hāʻele mai. Foki mai ʻEiki te ne maʻu koe. Fiefia fakataha pea mo ia he puleʻanga kuo ne teuteu pea maʻatautolu. Kāinga, ko e pole mo e fakalotolahi fakaʻosi kiate kitautolu. Ko e kuonga ʻo e fakamolū hotau ngaahi loto. ʻOku ʻikai mo ha toe kuonga ke fakamolū ai e kelekele ka ko eni. He ʻikai lava ke tau kumi tautolu kia Sihova mo ha loto fefeka. Tokanga kuo toe siʻi pē taimi. Foki mai e ʻEiki kuo fakamolū ho loto, pea ke tō ki ai e meʻa lelei, ʻa e moʻui ki he ʻEiki, te ke utu ʻa e ʻaloʻofa. Pea ʻe toki hanga leva ʻe Sihova fakaʻuha ʻene māʻoniʻoni kiate koe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tauange pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Poupou nounou ʻo e pō ko eni. Fakatauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, kāinga, ke ne fakaaʻu ki ho loto ʻa e folofola mo e fekau ʻoku ne ʻomi he pō ko eni ke tau ʻinasi ai. Ko e kuonga ʻo e kumi fakamātoato kia Sihova. Tamai, mau fakamālō atu. Tamai, mau fakafetaʻi kiate koe. Mau ʻilo pē mo hoʻo folofola he pō ko eni, hoʻo finangalo ke mau kumi fakamātoato kiate koe. Kuo ke hanga ʻo fakahinohinoʻi kimautolu ke mau ʻilo ko e kuonga kuo ofi ngata. Kuo vave taimi ke ke foki mai. ʻEiki, tuku ke mau fakamolū homau kelekele ka ko homau loto. Ke tō mai hoʻo folofola pea aka ai homau moʻui. Pea tupu, pea ke fua ko e māʻoniʻoni. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō lahi koeʻuhi ko e folofola. Tāpuekina kimautolu he efiafi ni. ʻA e lelei mo e lāngilangi, ngeia pea mo e fakafetaʻi, fakafoki kotoa pē ia. Fakateunga ki he huafa ho ʻAlo ko Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e mo ki meʻa kātaki hake ki ʻolunga ʻo e lotu ko e tokotaha ne fakaʻosi ʻetau polokalama. Okay, hallelujah. Ke fakamamaʻo pē tokanga ki he ʻOtua he efiafi ko eni. ʻOua te ke fuʻu hohaʻa ki mui, ki he meʻakai ki mui, fele meʻakai, lahi ʻaupito. Tokanga ho laumālie ke complete ʻi heʻetau ngāue he pō ko eni. Amen. ʻEiki, ʻa name, Lord Jesus. ʻIo, ko e fekau mahuʻinga ia kitautolu he poʻuli ko eni. Ko e kuonga eni ʻo e kumi fakamātoato. Vave foki mai ʻEiki. Haleluia. Tuku e faingamālie fakaʻosi ki he hoa faifekau, Soana Maake, ke ne fakalotu fakaʻosi maʻa kitautolu he poʻuli. Tamai, ʻoku mau fakamālō kia Sīsū. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo fakapapau ko e folofola ʻo e pō ko eni, naʻe ʻomi fakapatonu ia kiate kimautolu. ʻOku mau toʻo ia ʻi he loto vaivai ʻemau ʻilo ko e ʻOtua koe ʻoku ke ʻafioʻi kimautolu. Pea ʻoku ke ʻomi hoʻo folofola, ko ia pē tali ki heʻemau ngaahi moʻui. Pea ko ia pē fakamaama, pea ko ia pē fakamonūʻia kiate kimautolu. He naʻa ke folofola kia Sōsiua. Sōsiua, ʻoua naʻa ke fakangalongaloki ʻa e fono. Ka ke ʻai ia ki ho ngutu, ka ke fakalaulauloto ki ai ʻi he ʻaho. Ko ia ia te ne fakamonūʻiaʻi ho hala. Pea ko ia ia te ke fai, ke ke fai fakapotopoto ʻi he taki ʻoku ke ʻamanaki ki ai. ʻEiki, mau tali e folofola ki homau ngaahi loto. Ke tō ʻemau moʻui ko e koto tāpuaki, pea mo e koto moʻoni mo totonu. He ko ia pē te mau aʻu ʻaki ki he puleʻanga kuo ke ʻosi palōmesi. He ʻikai ke mau aʻu ki ai ha toe founga, ka ko e founga pē eni. Ko koe pē hala, moʻoni pea mo e moʻui. Ko Sīsū Kalaisi e moʻui. Mau fakamālō ko ho kaunanga, kae ʻumaʻā e testimony. Mau fakamālō ko e action song, mau fakamālō ko e hiva. Ka ʻoku tana tuʻunga pē ʻEiki, ke mau fakaʻatā mo fakavaivai homau loto. Ke tō mai folofola, kuo mau talitali ia he kelekele hono fā. Ko e koto tāpuaki, ko e fua lahi. Ke hā mai e mālohi ʻo e folofola ʻi heʻemau ngaahi moʻui. Tāpuekina ho siasi, pea mo kinautolu kotoa pē. Fakamālō ko e fakaai ʻa e kulupu ʻofa, ʻa e meʻatokoni ke mau maʻu. Fai tāpuekina honau ngaahi nima mo e foaki kotoa pē kuo nau fai ʻo fakahaaʻi he efiafi ko eni. Tuku muʻa ia ke toʻo pea ʻomi ha mālohi ki homau ngaahi sino ni. Pea ka mau ka mātuku ʻEiki, tufa kimautolu takitaha ki he ngaahi feituʻu naʻa mau haʻu mei ai. ʻApongipongi na toe teuteuʻi homau loto ki ho Saione. He ʻikai pē ke mau fiu he fanongo ki ho folofola. He ko ia ʻoku ne fakafiefiaʻi homau loto. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ʻi māmani ko eni ke ne fakafiefiaʻi kimautolu. Pea ko e fiefia ia ʻoku ke lea ki ai, fiefia ia ʻoku moʻoni, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mau fakafoki kiate koe ngeia mo e langilangi, ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakamālō. Ke haʻau tokotaha pē ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻAlo. ʻApongipongi, ko e 7 efiafi, ʻosi pē hoʻo tina, ʻoleva hoʻo toe mohe vave efiafi ʻaupito. 7 efiafi ki he 9 efiafi, houa ʻe 2, music pehē ni tā laivi, ʻalu atu he neti. ʻA ia pē ʻikai ngata ai, ʻi ai te vai mo e tangataʻeiki faifekau, ko Ava Maake, ko e ngaahi fai vahevahe folofola ai, toe 20 pē ki he 8, ko e vahevahe folofola. Mei he miniti 20, miniti 30. Ka ʻosi hoko atu e music, lave ke request mai, comment mai, request mai, ʻa e ngaahi foʻi hiva, te u tā laivi atu pē ʻi he Facebook. ʻIkai ngata ai, ka ʻe poupou mai. Koeʻuhi ko ʻetau polokalama ko ʻetau aʻu ʻe pāhia he Facebook, ʻi he taimi kotoa pē, tau ʻai ha kiʻi meʻa foʻou. Haleluia, ʻai ha kiʻi meʻa foʻou, tau mou, tau pē homou tī, mou, ka ipu kofi, kofi pē mo ke sio music. Lave atu e Laumālie ʻo e ʻOtua kia koe. Haleluia. ʻĒmeni. Ko e mui, mau fai meʻa kai. Loto, matātā pē, tangata ko eni, ngaahi foʻi pilu, ngaahi foʻi hiva. Ko ia ʻapongipongi 7 ki he 9, Pesi. Kātoa mou friend mo au, ka mou sio ai pē, houa ʻe 2, music ʻe tatau. Live music, live music. ʻAi mai hoʻo request, read the Bible and pray. ʻOfa atu. Sasi. ʻAlu ʻo fui e meʻa. Pastor, pe ko e kilu ko e la, ʻalu ʻo fui e meʻa. ʻIo.